Si babu sutra, da te vidi kako drezate. Tako. Doće babu danas. Ja, doći babu danas, mama rekla. Kako ti njemu pjevaš? Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. I love my baby when I sing. Hallelujah, this is my family. My mom is family, and my mom and my dad is my family, and I'm your family, and my family. Hey, hey, hey. Kako je? Ja mislim da će prebaciti. Ja sam Lila. Šta? Drži ga. You gotta hold him. Ja sam mala jaka. Hm? Drži. Mama, I think I can't. Što? Because I'm too small. You're too small. Drži dijete. Drži ga. You have to hold him like this. He's making silly faces. Aha. Možda hoće dude. Da vidimo. Di? Hajde. No. Ah! Smota. Hajde. Neće Ajdin dude. Sve hoće, sam dude neće. I want to go in my room. No? I do. Why? Because. You have to babysit now. Ti moraš njega čuvat. Oh. Pismaca, zdrava djeca. Drži ga. You have to hold him. I don't want to hold him, Mama. To. I want you to hold him. Pa htjela si da držiš dijete. Are you scared? Evo. Are you scared? Neće, nothing's gonna happen. Sam ga drži ovako. Mama. Što? Because I want you to hold him. Ok, neću ti ga više nikad dat da držiš, ok? Mama. Ok, you're never gonna hold him again. Ok? Here, Mama, here. Pa što? Pričaj mu. Talk to him. I don't know how. Pa sing to him onda. I don't know. Drž ga. Tako. Ja sam Lejla. On voli moju majicu. Mhm. On čita na moju majicu i on je rekao, wow, Lila, to pokazuje da si ti big sister. Mhm. I look at my sir. Uf. Tako i ti. Drž ga fino. Hi, Mom. Hi. On rekao, on masti i on rekao, hi. Ja sam braco. On je kući jest, on je brat. Mi smo